Tham koj yuav yuav rau mas. Twb los ob peb kob nag no na, qhua nws yuav hlav kawg li na. Lawv tuaj mus nram nroog sav, tua ob niam txiv xwb. Cia nws ua si taug kev mas nws ua si khuav, nws sib thab sib nkuj nkig nkuj nkig lawm xwb. Ob tug no ib ntsis mas sib ua xwb, kuv sib caum qab saib. Tuaj ib hnub tsam no sab kuv rho mus los sab koj na. Sab ces ntshe chaw so. So no xwb. Nkaum kiag no xwb. Nkaum kiag no. Los zaum. Pem koj kiag neeg ne, twb muaj lub pob ntoo no thiab kuv twb tsis zoo zaum ne. Tom no, ne muaj muaj ntsaum thiab ne. Zaum mas, muab kiag tus ntoo no khiab kiag kuv. Koj txhob khib na hais tias nws cem koj na. Yog qhov chaw no mas tsis zoo zaum kiag li, tsoov ceg ceg. Tso no yog koj niam yom. Kiag no tsam ib ntsis twb tsis muaj neeg pom. Tuaj ib hnub no sab tag mus no koj puas nkees lawm? Yog kuv twb tsis nkees li, yog tias muaj koj no kuv ke ces kuv tsis nkees li thiab. Tsis sab koj los? Sab ho. Sab na. Tawm kawg kawg yom. Sab tawm. Cas koj muaj ob lub tiam no ib lub no. Koj niam, koj cov tiam ntau heev os. Loj tshaj ib tug mob es ces kab me mus no ncaj lauj. Kuv yuav laib tam sim no, kuv yuav laib, yuav laib, ib ntsis kom laib kuv ib ntsis wb yuav tuaj kav kiag rau. Mam dig thiab na, twb muaj qhov pem no ua lub pob na. Mus kom txog lub pob no na. Mus txog lub pob no na. Txhob ncaj, txhob ncaj, tsam muaj neeg pom. Twb yog laib, twb yog laib tam sim no. Twb yog laib na. Ib pliag mus txog nram nroog mas yuav tshuaj pleev koj ces zoo na. Ob niag, nej ua tsi? Koj mus dab tsi los na? Ncaj mos luaj li. Poj niam ne, wb tuaj mus nram nroog no es, wb tuaj txog no es, wb tuaj zaum qhov no so no, nws mob ob nws tias no kuv muab dig nws ntsa xwb no mas. Niag ko mas ua xuab tiag tiag, ntsaj mos tiag tiag li, ua rau luag mas meem txom tshaj plaws li. Xav tias ntshe neb twb tsuav tsuav ntag no. Wb dig tias xwb os, tsis yog tsuav ntsuag no, wb twb tsuav tas, nruab hnub no wb tsis tsuav los ib chim mam tsuav, txhob xav li ntawd rau wb na. Es koj mus dab tsi es lub kawm thiab nqa rab tuam txhob thiab? Twb yog niag txiv hlob mob mob pas doov qhaub no es kuv tuaj mus lob tshuaj rau txiv hlob na. Tus ko no ntsaj mos mos tej ntug kev no, xiam kuv lub sij hawm lob tshuaj. Ntsaj mos mos ces kuv xav tias ntshe kuv los txog ces ntshe neb sib caij nrees na. Kuv mus lawm. Xav phem, luag tej niam txiv luag twb tsis tau xav li ntawd na. Tsis txaj muag rau luag tej thiab pob. Pais koj niam. Ib ntsis kuv mam yuav ib lub hnab loo nplos koj mas koj ntsaj dhau no.